niam thiab txiv yoos thiab, koj tseem nrhiav tau yus koj tej Quay video nrug koj sib ceg. Tej poj niam nyuam yog koj tseem xav tias mus tsev mus ua teb xwb ne koj noj tsi. Koj tsis paub tas ua teb qhov niag sib yuav los na, ua teb ib tsoog qos ntau. Tsis tias koj mus ua teb es koj los nyaj, koj tsum ntse, koj vwg mus ua liaj teb, koj vwg mus ua lag luam koj los nyiaj. Tam sim no qhov yus sib yuav tsis tau muaj nyiaj tsis tau muaj peev ne, koj feem hiam ho ua teb ib xyoos nkaus sib zug tag kev, ua pob kws hab ua qos ntau ntau ces hais koj hais tias tseem nrog niam txiv nyob es los nyaj ntau mus cas los lawv niam txiv lawv muab koj, lawv muab, lawv tsis muab koj koj nim zoo taij os. Tsis zoo taij na, yog nam yus txiv ua los ces yus txiv los koj zoo taij, tsis zoo taij mos. Koj xav tsis koj nyag, yus nam ua txiv yog koj nam koj txiv nkaus los mos. Es koj puas paub tias los yog tus los sab nraud los ne, es koj puas paub ne? Koj puas paub na, sib zug ua thaum twg nam txiv nplua nuj ces twb yog yus nplua nuj hab ces thaum ntawd ces yus xav ua lag luam twg ces yus kuj nam yus txiv muab kag peeb yus ces yus ua kawg kag ces. Tsam no koj saib yog wb ob leeg os. Ob leeg hab tij laug hab tij puab ib yam xwb mog, puab ua los yus pab nqa puab, yus ua los puab pab nqa yus ces thaum kws los ces thaum kws yus twb nyob yus peb sib hlub os, thaum twg peb twb nyob peb nam tij hab tij laug puab nyob puab los thaum puab yuav peb yuav tsum pab puab, puab pab peb thaum kws los xwb os. Koj yeej has ntau koj tsis xav yuav lawm hab. Koj paub no peb cov Hmoob, cov Hmoob nquag kawg os. Txawm nquag los tsis nrog niam txiv nyob yeej hais koj tias yus khwv los yus khwv rau ntawm ntawd sawv daws, sawv khwv rau sawv daws tiag. Tab sis yus xav yoom qhov twg, yus xav mus dab tsi, yus xav muab lag luam los yus xav yuav tej qho yus ntshaw ntshaw twb tsis zoo taij niam txiv na, koj puas paub ne? Tsam no tsis ua ntej koj ua cas ne? Tsis nrog nam txiv nyob koj yuav nyob koj los? Qhov nyiam sib yuav hlo tam sim no xwb twb xav nyob yus ntshe. Tsis nyob, koj pem cov koj tsis xav khwv koj nyob tsev xwb es tsis mus ua teb ni. Yuav cas koj lub xib hwb koj cas yuav xav yuav cas nrog puab ua los ib tsam los nyaj ces yus tsis los, es tsis zoo taij taij puab, es tsis nrog puab ua koj ua dab tsi? Koj xeev kom wb ob leeg mus, wb ob leeg mus nrog lawv ua teb ne, koj tsis tuaj ua yog wb noj quav los? Nej cov Hmoob twb tsis muaj ib qho. Peb yog Hmoob koj nyab tshaj yeej xav ua zog, tuaj ua zog na, twb ua zog los ib xyoos twb tsis los dab tsi na. Twg kom yus tsis ua. Koj pab los tsev pob kws los nqe kawg, peb lub teb chaws zoo pob kws kawg ua ib xyoos los ntau kawg. Koj los koj raws li xav xav li. Has ntau mas tseem tas tsis xav yuav yug lawm hab mas. Thaum twg las has tas peb yim Moob sib ntxub, sawv tsis los. Nyaab tshab nyaab tshab tab sis mas twb sawv tsis los ib hnub ntxub. Nói trước mày rồi còn gì, mày lấy tao để làm gì? Tao lấy mày để về giúp tao. Nyaab tshab sawv ntxub tsees, cas thaum ub ntuj tham koj, koj cas koj nyiam sawv ntxub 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 ntxub. Ho coj koj los tsham peb, koj nyiam noj mov tag ces koj twb muab tais dlab ntxuav, muab tas ib chim mam ntxuav koj, muab ntxuav kag. Cas yuav los noj tas tsis ntxuav, xyaa teeb mam sawv. Koj tsis thooj thaum ub nyag. Has ntau tsis teb hab lub.